atua. Praise the Lord. Le nei tai au tatou tūlai ai I le whale o le atua. Praise God. Ta pena lo tangata le nei tai au. Hallelujah. Ia o le ausu atu se pese vave le team just to get warm. Amen. Praise the Lord. And dance for the Lord this morning. Praise God. Hallelujah. Tūlai mai ai le nei tai au. Aua te maalili. Hallelujah. Olena maliu. Hallelujah. Praise the Lord.
Lord. Hallelujah. Mai se pa te vi ele tuale nei te vi ele tuale nei taiao. Praise the Lord. Whaafeiloa ia tu fo ilanga pa ia le nei taiao. Amen. Whaafeiloa ia tu fo ilanga pa ia le nei taiao. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ta pena lo tangata le nei taiao. Se fai praise God. Salamo lo nama ta upe luas fulfitu. E tasi le mea o te ole atuai le alii. O le mea lava lea o te saili atuai. Ia o nofo i le fale o le alii. Ia so umol o wola. Hallelujah. Ina ia o I loa atuai le matango fie o le alii. Ma o saili lo na mamalu. Praise God. Amen. So being here this morning is a blessing. Praise God. Praise the Lord. Tuina atuai lo tangata ile atua le nei taiao. You know, open your heart out to our Heavenly Father as we get into worship this morning. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah, Lord. Heavenly Father, we stand before you, Lord. Father God, we have nothing great, Lord, but we are so grateful, Lord, that you are mindful of us, Lord. But we stand in this house this morning, Lord, to say we are grateful and we are thankful, Father God. Amen. Praise you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Tango fie o ele ali la ei o ile mamalu vi ia o ele tupu vi ia o ele tupu. Praise you, Lord. Fusia ile malama le pongisa ua sola nga tetele siu fofonga nga tetele siu fofonga. Yes, Lord, hallelujah. Bese atuai, tatala atuai lo loto ile atua. Yes, Lord. Matango fie lava oelo mato watua. Hallelujah. Yes, Lord. Fusia ile malamala le pongisa uasor. Hallelujah. Yes, Lord.
mayai, hallelujah. Yes, hallelujah. Declare it this morning. Hallelujah, Lord. If I lava oil, mato watua. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. Bese mayai lo watua. Hallelujah. Yes. Bese ai maetali tonu. Hallelujah. Yes. Lea tua tonu tasibaia. Hallelujah. Le mamoe, hallelujah. Bese ai, hallelujah. Leo fofongia lava oil mato watua. Praise you, Lord. Praise God, hallelujah. Pese me tacho ainga le nei taia. Hallelujah. Sing how great is our God. Hallelujah. How great is our God, and all will see how great Is our God. Hallelujah. Come on, church, let's sing it this morning. Praise you, Declare it. Lord. How great, How great. Ese ai maetali tonu. Esili sili ese lava le atua. Hallelujah. Yes, Lord. God. oh, see how great Is our God. Let's sing it, family. Praise Make the it your Lord. personal declaration this morning. Tell him how great he is. Our God. Oh, Sing with me, how great is our God. Hallelujah. Oh, see how great is our God. let's sing the second verse in English from age to age. Declare it, family, from age to age he stands. Praise you, Lord. And time is in his hand. Beginning and the end. Oh, Hallelujah. the Godhead has breathed
se ai. Hallelujah. Praise you, Lord. Godhead. God is three in one. Father, Spirit, Son. Father, Spirit, Son. Lion and the Lamb. Hallelujah. The Lion Yes, and Lord. the Lamb. Let's sing it. How great Thank you, Jesus. is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, we'll see. And oh, we'll see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, and all will see how great, Lord. how great is our God. And all will see how great is our God. We will see and all will see how great is our God. We worship you, Lord. Jesus. We worship you, Lord. You are the great I am. Mama lulava o etamai sili oe. The King of Pese Kings atuai se and the pese Lord fowi of lo watua. Lords. Hallelujah. We Praise worship you, you this morning, Lord. Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Praise the Lord. I just want to highlight again the last part of the verse that I read out this morning. Psalm 26 and verse 4. And at the end it said, Ina ia o iloa tuaile matango fie o le ali'i. Ma o sa ili lona mamalu. Hallelujah. As you're standing to honor God this morning with your worship. Amen. Sa ili atuaile mamalu o le atua. For God deserves the honor. God deserves your attention this morning. So don't be distracted. Hallelujah. As you're standing in the presence of God. So if I fo'i atu lau taulanga vi'inga, ilo atua. Hallelujah, Lord. Lion
Jehova oe, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Bese ai ma e talitonu le nei taiao. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, let's sing it. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bese ai, hallelujah. Lion of Judah, we worship you. We worship you. Lion of Judah, we worship you. You are holy. Come on, sing it to your King, Lord. Hallelujah. You are the Lion of Judah. The Lion of Judah. You are holy. Jesus, King of Kings. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. We worship you, Lord. Bese atuai maloloto fa'afetai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah, Holy Lord. Lord, you are holy.
sing it again? Jesus, King of Kings. Jesus. Sing it and believe it that He is Lord of Lords. Hallelujah. Worship you, Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Jesus, King of Kings. Hallelujah, Lord. Jesus died for me. Jesus died for me. Talitonu ai ma epese. Hallelujah. We worship you. Jesus died for me. Yes, For Lord. that reason, you are holy. Jesus died for me. Fa'afetai That's why we Yesu. worship Hallelujah. you, Lord. Thank you, Lord. Worship you. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Jesus died for me. You are holy. Ese Malia Mayai, Lion of Judah. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus, our Lord and Savior. You have done it all for us. Hallelujah. Fa'afetai Yesu Kiriso, ilo manatu maya imato. Hallelujah, Lord. Church, awas itutu lenetayao. Just say something to our Lord. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Fa'afetai le manalo toto. Hallelujah, Lord. Jesus has done it all for us. Amen. The salvation that we have now, the freedom that we have to worship and honor Him. Fa'afetai tuailo loto ya Yesu lenetayao. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Praise you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Epaia, esilisili ese, ematautia. Lava oilo matuali faola. Hallelujah, hallelujah, Lord. Praise you, God. Hallelujah, Jesus. Matuailo fa'afetai le tualene tayao. Thank God for all that He has done for you and your family. Thank God for His faithfulness. Hallelujah. Fa'afetai le tuailo na fa'amaoni. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Le ali'ie o lo watua lava oe. O te fa'a ne ia te oe. O te vivi atu I lo suafa. A wawa e whaia mea e o foai. O mea na e pule ai talu ana mua. E fa'a maoni ia. E moni lava. Amen. Praise the Lord. Fa'ane ne fa'afetai lo watua. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Praise you, Lord.
Bese ai, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Ufi, ufi mai. Ufi, ufi mai. Yes, Lord. Hallelujah. Surrender yourself to God this morning. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Let's sing it again. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Bese ai, praise the Lord. Bese ai lo watua ma e talitonu. Hallelujah. Ya o iloa. Hallelujah, Lord. Yes. Thank you, Lord. Let's sing it again. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bese mayayo oyo le tangata e manumalo. Hallelujah. Oyo le tupu.
oe o lo watua. We have declared that this morning. There is no peace found on earth other than the peace that Jesus gives you. Amen. Stand this morning and believe in that. And I know that you can testify. Elese file mu e tusa male file mu e avatu e Yesu ya te oe. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tamama to suaile nei taiao. Oloto yo laufa. Now we just want to honor you, Lord. We love you, Lord, and we are so grateful for who you are in our lives, Lord. We have nothing great to honor but just to say thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, this morning. As we get into the next part of our service, Lord, we just ask that you guide us, Holy Spirit. We pray, Father God, for any heart or any person that's tuning in, Lord. We pray for healing. We pray, Father God, for peace, Lord. We pray for your blessings, Father God. We pray, Father God, for a sense of clearance, Father God. I love all le mautonu le nei taimi tama ia vatu e lawa fio le malamalama ia vatu e lawa fio se talia te ilato le nei taiao. Thank you, Jesus. We glorify your name forevermore, Lord. In Jesus' name. And everyone says, Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Now turn to the person next to you and say, you look good. Yeah. You look good. Amen. Praise the Lord. Yeah, ole. We're just going to sing this one song before we get into the launga part. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Holy, holy
Praise the Lord. Hallelujah. Le nei tai au. Taimita aua le nei o le tātou sauninga. E wala awa tuai ma le whaalo alo I le tamau le whale. Ia awa le upo le atua le nei tai au. Praise God. Hallelujah. Whaftai tama le tai au. Ona oe te sila fia le tua le tapua inga lau whanau. Whaftai le nei aso matango fie. Wai toi whaupopo ilo mātou ola. Whaftai le tua iau whamonianga ala ilau whamalolonga ia tei mātou. O mātou o mai le lii tapuai. Alanga mai foatu ia te oe awa oe lava e au au lau pule tama. Whaftai le malosi, whaftai le tua, I mea uma wa e tāpena, I mea uma wa e whamanuia ia te I mātou tama. Mātou whapei fol ni tai au le tua, whamangalo le fonga lau whanau. Mātou tau tau lau le lei, mātou si tia lau swafa matango fie. Mātou wala watu ia te oe, o oe lava o le tupu ma le lii o lii. Au taita mā wo mailo nu, wo mailo a inga. Lei seisi mea mātou te sulu whai ai wana o le paolo ua au. Mātou te mauai le file mū. Eona mātou whalongo le tua nei tai au. Ia mātou file mū pea wao lo o soifua oi. Whaftaita mā sauni o mātou loto. Ta tala le li le ele o mātou loto. Suoto sina ina e lau upu le nei tai au. Whamanuia I le potopotonga nei. Whamanuia whanau na peseina o vi inga. Mai se le alie o mātou a inga. Mafuta mai lunga upenga ta whailangi mo mātou whaisauninga whatasi le nei tai au. Whaftaitele ta mai lo wanga le lei. Taila upu ono o Yesu wala toila mātou te talu. Alanga whatasi whanau le tua. Amen. Ia aves patevi ia le tua nei tai au. Ia ona e lala mai leilo no 4. Whaftai atu fo I le worship team. Lala mai lalo tato worship team a wato felwa I le la o le teimi o le upu le tua. Amen. Hallelujah. Lua pati amene. Ma lili le amene. Lua pati hallelujah. Tau mafanafana le hallelujah. Greetings and welcome in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Welcome back in the house of the Lord. Let's give another clap offering unto God this morning. Amen. And why don't you turn to your neighbor and say, you're so wonderful. Thank you for coming. Hallelujah. Ia whawhelo ai atu tātou mawhtanga ni tai au. Ia o leo whainga luenga e mesfo I o le lo tātou mawhtanga mai lava I le au mātutua. Sa I o le au I whanawiti whaftai. Whawhelo ai atu swafo Yesu. Special greetings and welcome to our guests or our families, our friends. We are here today with us. Aves pate via le tua Monaya and Karen. Amen. Ia mai se foi o I lava o mafuta mai mai tātou I lunga o tātou
sauninga nei tai au. Ole e fesolom tau mua i nā lea le a maua toise whaamalosi mo i tātou. Ephesians chapter 1, ia i nā lea le a wala toi le upua le atua mo i tātou nei tai au. It's just a reminder for all of us, you are a blessed man and woman of God. We are a blessed children of God. Say amen. And all the blessings of heaven and earth, we already have it. Say amen. O whamanuyanga umo le langi ma le langi nei o lo tātou iai. O lewa i o lima, o lewa i o aau. O lewa e sapa i tali ai manuia o le atua. Why? Because we are the chosen one. Amen. O tātou o tangata filifilia, wa umona tō fia i tātou e le atua. O tātou o tangata manuia. Say amen. Hallelujah. Mea malawa o whaamanuia mai ai le atua. I le tino, i le anganga, o mea malawa o whaamanuia mai ai le atua. O whaamanuyanga ia wa umona tāpena e ta māmo i tātou. Say amen. Amen. No one knows you. Only God knows you. Say amen. Mai upol pese le sa tātou pese ai. O loo file mu pea. O loo soifua lou atua. Amen. Be still. God is still sitting on his throne. Aya. Amen. O le whamalosi la po le whamanatu mo tātou tai au nei. O le manuia o e ua filifilia e le atua. O te le malamalama po le altulanga nei te iai. O te le malamalama po le altulanga nei ai lo ainga. I don't know where you are right now with God. I don't know how's your relationship with God. But you are a blessed man of God. Amen. You are a blessed woman of God. Why? Because we are blessed. Because we are chosen by God. Amen. O le na whaamanuia mai mea umalava e manuia i laleanganga. Say amen. E le ngata e whaamanuia mai le atua ia te i tātou I manuia o le tino. Not only God blessed us with the earthly blessings, but God also blessed us spiritually. Say amen. E le ngata e whaamanuia mai le atua ia te I tātou I manuia o le tino le nei. A o loo whaamanuia mai fo I le atua ia te I tātou I mea uma e manuia I lale anganga. Amen. Hallelujah. E ila teimi e kau poloka I le lao lo sa. Amen. Makau le mingoi luma le lao lo sa. Hallelujah. Le anga ua uma ona fola mai e ke riso. E maua I tātou I pua. Amen. E whea ngai tātou mo whawhi tauli. We face challenges and tests of life. Amen. And sometimes you feel down or people throw things at you. Amen. But we are already blessed. Wa uma ona whaamanuia mai le atua ia te I tātou. Amen. O le ua whaamanuia mai mea umalava e manuia I laleanganga. Amen. Tell your neighbor, stay connected to God. Aua e te mamau ma le atua. Amen. O le na filifilia I tātou, ina ia pa ia I tātou. Amen. He chose us so we can be holy. E le o le fia pa ia. Amen. O le na filifilia I tātou ina ia pa ia I tātou. Say amen. Hallelujah. Ma ia le matau le angaina I ona luma I le alofa ina I tamawhai. Praise the Lord. Are you looking forward? Are you waiting for that day? Amen. The day of our Lord Jesus Christ. Fesili lo neighbor, what are you waiting for? Are you waiting for
coming back of our King? Or are you just relaxing and enjoy your work and amen? O e whātalitali toi a whio whālua mai o Yesu. That is our blessed hope. Amen. O le whāmoe ola le nā o le au kerisiano. O le aso e toi a whio mai ai le li. Amen. Bi ia le atua ai mawhailau na wa aia e o tātou mata. When we stay holy. Amen. Ia pa ia I tātou. Ia whapa ia ina I tātou. Amen. Hallelujah. Why? Ina ia le matau leanga ina I tātou I ona luma I le alofa. Say amen. Ina ia leise mea e leanga I tātou. Leise mea e matau leanga ina I tātou. Say amen. Hallelujah. Tell your neighbor, stay holy. We are chosen by God. Amen. Hallelujah. Le ngata o lena whaamanuia mai a te I tātou I mea umalawa I lale anganga. O lena filifilia I tātou ina ia pa ia I tātou. Ma ia le matau leanga ina I tātou I ona luma I le alofa. A o le wanga le le fua mai a te I tātou. Amene. O tātou o tangata ngasala. Amene. Mai le tala Paulo le kalesio I Kornito. O ia ua tinga ina e whai masui o tau. Amene. Aleluia. O le keriso ua matela ina. O le keriso ua whaasata roina ona o ata tau ang sala. Amene. Pe o upu al tuspa ia ua nga sala tangata uma ma ua le o I le vi inga mailea tua. Say amen. So we need to stay holy because our God is a holy God. Amen. Hallelujah. O le wanga le fua mai a te tātou I mea umalava ona o keriso. Because of Jesus Christ. O le ua e whaanofo tupu I lo loto ma lo finangalo. Amen. Without Christ, we are cursed. Amen. Ale e Yesu le ike riso mo tātou o langa e whano I tātou. E malaya I tātou. E le eise me manuia I tātou. Say amen. Hallelujah. But because of Jesus Christ, remember that day you put up your hand and say, yes, Lord. Amen. I will serve you. Ole a au auna ia te oe. Ole a whai au ma soomoni o lau. Fe au ma lau tala le leso ye. Ona o ke riso Yesu. Turn to your neighbor and say, make sure you have Jesus in your life. Amen. Le a esa palai mai a ele tua mea uma. Amen. O a mea uma o lo e saili ai. O a mea uma o lo e tāpena ai. O a mea uma o lo e wawa aia tua ile atua nei tausanga. O a mea uma o lo e wala aua tua ile atua mo lo a inga. O a mea uma o lo e manao ai. Le a esa palai mai ele atua mea uma mo I tātou. Amen. E le au mai a uma ele atua kei mea kasi. Amen. Praise the Lord. E whaasoa soa mai ele atua ona manuia ia te ita. Ia te ita tau. Praise the Lord. O le manuia o e wo filifilia ele atua. Say amen. Awalane ingalo ia te ita tau po a tala tangata e whai mai ia te ita tau. O a upo tangata e whai mai ia te ita tau leanga ia. E ino sia I tātou ona ole tala le lei. E ino tangata ia te oe ono Yesu keriso. E le fia lau a inga ia te oe ono le mau ia keriso. Say amen. But don't worry. Just make sure we have Jesus in our lives. Say amen. He will supply all things. Amen. Just be thankful and be grateful where you are right now. Amen. Ia malie lo loto le mea naua posisi ai oe le atua le taimili nei.
Amen. Ai le o le loto fo o le tangata e posisi tātou e le atua i le mema na o ai le atua. Amen. Hallelujah. God will move us where He wants us to move. Hallelujah. Amen. E le whaavavau o na whinau o le anganga o le atua male tangata. Po le alo manao na iai I mea whawhiawhia o le nei o langa, o le alimea nei te manao I mo lau whanau o lau ainga, ha mene mo oe lava ia, but God knows you. He directs our path. Say amen. Amen. We hear le atua like last week. God knows us inside out. Amen. E o I mea matui ma mea o ona o lo tātou savalia o le savalinga nei. God knows. E sila fia e le atua. Amen. Praise God today. O leo lo oanga le leifua maia te tātou ona o ke riso Yesu. Say amen. You go to work. Thank you, Jesus, for this wonderful day. Amen. You have your lunch. Whaaftai Yesu mo le mea ai manaia. Hallelujah. You arrive back home. Oh, thank you, Jesus. I get to see my wife again. I get to see my husband again. My children, my family. Oh, praise the Lord. Amen. Hallelujah. O le ua whaamanuia mai a tei tātou I mea uma. E manuia I la lea nganga. O le na filifilia I tātou ina ia. Pa ia I tātou ma ia le matau le ngaina I ona luma I le alofa. Say amen. Amen. Ina ia avea I tātou matama whai. We are heirs of the kingdom of God. O tātou o tama whai, po suli o le mālo le atua. Amen. Vi ia le atua, whai lo tua oi, wha mālosi, brother, sis, keep going, keep coming. Amen. O le taimia e sa vali e ilo vai tau matau, la a ilo vai anga vale, your greater days are still in front of you. Amen. Say amen. O le taimia e te oso ilo ta vale te sau le lotu, wa e ioe I le vala aua le atua ilo soifua ma lo langa. Amen. Vi ia le atua. Vi ia le atua. Vi ia le atua. O ia fo'i wa tātou maua I le tongi ola I lona toto. O le whaamangaloina o tātou wangasala. E tusa male o loa faulai o lona lofa tu noa. Who redeemed us? Jesus Christ. Amen. O ina tongi ola ina I tātou. O Yesu ke riso. Through His blood. Tell your neighbor. Make sure don't miss out to declare the blood of Jesus in your prayers. Ai tatalo awane ingalo ya te oe ona tautino ma tautau le mana o le toto Yesu Keriso e leo ina ai tātou e pui ai tātou amene e maluti ai tātou I mea uma le anga o le toto e le I mawai alo na mana amene vi ia le atua le lau tātou maua ai le tongi ola I lona toto. Whaamanga loina I a tātou wanga sala. Amen. Ai pōpolo whata mai whapeifo o wa'o tangata sala. Amen. Se ilunga lo lima tau matau le atua o wa'o le tangata sala. Whaafetai lo toto. Ua tongi ola ina ai mātou. Ua mā ngalo ai o mātou wang sala. Ua mātou maua ai lau whaolatanga. Amene. Hallelujah. O mea lava o manuia leua. Whemeiua whaulai. Ona o lona lofa tu noa. Say amen. E tusa male o loa whaulai o lona lofa tu noa. Say amen. Whemeile tusia le apostolo Iakopo lona alofa lea na te le taua. Amen. When you love someone, you go and, I was
giving this to my friend today. Oh, Mom, I was buying a lunch for my friend. Amen. I was taking my friend for a ride. I gave my friend $100. Au lea lofa tu no le tua. E le tau taua e le tua. Amen. Say amen. E le mawhaa matusa lia lea lofa o lea tua ia te tātou. Amen. Lewa e manuia. Lewa tātou manuia. Ona o lona. Are you in the presence of the Lord? Ave se pate vi ia lea tua le tai au. Hallelujah. O lea toi wha manatu le tātou ainga. O oi o le tangata manuia. Amen. It's a reminder for all of us today, even if you go through tough times, amen, even if you feel like no one cares about you, amen, you're not alone. Amen. We are chosen by God. We go through valleys, we face mountains, amen. We face obstacles and trials of life, but be still and know that God is God. Amen. E le suia le tua. Mai ai le vavau, e o le whavavau, e le suia o le tua ananafi, o le atua o le so, e o atu lava i le whaa, le whavavau. Amen. Don't go by your emotions. Amen. Awa leilo se tupe lautanga ngalo ya te oe le atua. Say amen. Hallelujah. O ia ua whaafau pu e tele mai a te i tātou i le poto uma a toa ma le whaau tauta. Say amen. He gave us wisdom. He gave us knowledge. Say amen. Vi ia le atua, a le wa e manuia, le poto ma le ata mai le atua, le wo tātou maua ai mea malava, e te iloa ai tū ilumo o tupu, e te iloa ai tū ilumo o tangata, e ia te oelea, wha uta, au maneva i teimi, Amen. Hallelujah. Sei wha inga i lautua, o inga e tatang. Say amen. God is still God. Amen. E le suia le atua. O ia ua whaafa mai a te i tātou i le poto uma ma le wha uta. Say amen. Hallelujah. O upu ia la apostolo Paulo na whai le kalesia i Korinito. Korinito mataala matatalo. A toa ma le wha uta uma. Nanga i tangata e poto e le se wha uta. Say amen. So tangata poto lava e tau fiofi ona manato. E fesili le atua. Amen. E iloa le tangata o loo ia ngalue ai. Under the covering of your parents, go and ask your parents. Children, your hurts, amen, to hallelujah, seek God, sa ili le atua, ameni, ameni. I ile i o meu walu wa ilo taimi ilo telefoni, ameni. Jesus loves you. Amen. Ia o tātou maua i le tofi, e tusa ma le fina ngalo le ua matoanga lue. Malava. Hallelujah. E leo sau loto, o mafua in tala tangata, even when we come to Christ, e whaia tala tangata. Even when we come to Christ, e whaia tala tangata. To maua i le tofi. Say amen. Faftaile tu el taleni. Say amen. Faftaile tu el taleni no way te oi.
Alu tangata na itale ni lua. Amene. Ua e sele isaito e tele iluluina. Ua sino ilona ali. Fai maila i ole matai tangata lea. Wa ele fa they will rely on God. Amen. If I pay na foi tatou. Ia fai tatou, ia avea I tatou maala e vi ia ai le atua. Say amen. Again, I always say this. Make sure le atua ia o mea nai fai. Make sure o loo vi ia le atua I tatou mea uma o loo fai. Say amen. Hallelujah. Vi ia le li. Ia ona fa mau fa ilonga ina leo o tau e ngapa ia. Again, faith. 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 When we have faith, this is the driving force that's been driven us. Lale umi leo tatou savalia le ngā luenga le tua. Lua tau sanga. Amene. Lale umi le taluna e auna I le finangalo le tua. More than 2 years, 5 years. Say amen. Lale melenga ia una ia mai ai tatou. Faa tua. Amen. A ole nganga pa ia. O ia lea na ia faa mau faa ilonga ina I tatou. The Holy Spirit of God has been sealed us. He sealed us. Mea uma tātou te whaia lai mata lea nganga pa ia. Amen. Vi ia lea tua. Mea uma tātou lo e tau mawhai ai. O lo o iai lo loto le ngā luenga lea li. Mea uma lo e whaia mo lea tua mo lona whina ngalu. Lai mata mai lea nganga pa ia ia te tātou. Say amen. Hallelujah. Vi ia lea li. Talala lea Paulo na whaile kalesia le Efeso le tātou te e tai au nei. Efeso wa owi loa lo o tau whaatua tua. Say amen. Wa o tau whaatua tua ia te ia Yesu. Ona wha mau whailonga ina I leo o tau e le ngang pa ia. Wa owi loa lo o tau whaatua tua I le li. Ma lo o tau walo lofa I le au pa ia o malava. Say amen. Ole te lei ole ainga ole tua. Praise the Lord. Awane I tau ole tangata ole tato I kale siafato e alofa iai. Say amen. La iai fo I leisi I whanau ole tua pole ainga ole tua. Everywhere we go. Amen. Awane I whaapito lo alofa. Hallelujah. I ia le tua. Maila I ole tala Paulo le kalesia. Po wi lo tau whaatua tua Efeso. Ma lo o tau alo lofa I le aupa ia o malava. Ai po lo tau whaitai ia le alofa ia tia o malo ainga. Amene. Vi ia le atua ma lo le alofa. Wha wau le na alofa. Whafo atu le tato I kalesia. Whafo atu lo ainga. Amene. E loa I tātou e larolangi o so o moni tātou pe a tātou fe alo fani. Pe a tātou a lofa o le tasi. Say amen. Awa fwoi kaunga o lau fwoi fe au e ke a lofa ai. Love all the pastors. A lofa I so se au auna le tua. Amene. Aewa ai atu I lunga o penga te whailangi o tupu maini mei au auna le tua. Pray for them. Awa fole akili e inga whai aku le siau ko mengi. Amen. E leo se alofa ngā mea. Praise the Lord. Just pray for them. Pray for one another. Hallelujah. Maila I ol tala tamalo o le mea leo te le mapuai. Lo loto whaaftaia te outou. O lo tau ta ua outou iau ta talo I yaso uma lava. Say amen. Ai tangata pito silin tatalo mo o lau whaiwhi au. O lau tai. O tangata o lo engalue ai lalo le wha malunga le tua. Amene o uma tua.
Vi ia leli. Amene. Mai Paulo Efeso wa o iloa lo tau whātua. Whapena fo i se langona nei tae au e kalesia ua o iloa lo tau whātua. Ele whai ngofia le tau asaina mai o le garuenga. Aua o iloa lo tau whātua. Amene. O le mea fo i leo te le mapu ai le whawhetai lo atua. Ona o tau tau ua o tau i o lenga ma talo talonga uma. Ai sea la ngai whapena le garuenga le tua. Amene. Wa o iloa lo tau whātua ma lo tau walo lofa i le au pa ia o malava. Amene. I ia le love someone. Praise the Lord. Ai alu i lawa onga, halu i lau ngā luenga, whea lava se me te anga i ai. Hallelujah. Whai se mea le lei mo leis tangata. Say amen. Hallelujah. Bi ia le atua. Wha umal tātou wha malosi tai au nei. O mea umalawa na wha matala e Paulo i le kalesia. Wha maila i o tamaloa, Efeso. O mea umau o tautala to ia te o tau. Ina ia wha apupulaina mata o tau loto. Amene. Ina ia o tau i loa le winga o le wha moe moe. Ua i lona vala au mai. Say amen. Amene. Pe ono wha malosi mwha asoa ia te o le tele o taimi. Ele i vala au ina fua i tātou ele atua. Amene. Ele le fo ele olanga na sau o le whaife au. Aleluia. Au te le malamalama fo i po le alo loto o le olanga na e ui mai ai. Aea. Le ua alofa fua mai le atua ia te i tātou. O le ua wha manuia mai ia te i tātou i manuia i mea uma e manuia i tātou i lale anganga. Amene. Au le sini ma le wha moe moe. Ina ia pupula mata o tātou loto. Hallelujah. Amene. Whailo tua oi ia pupula mata o tātou loto. Ma ia tātou i loa le winga o le wha moe moe wa i lona vala au mai. Amene. Don't let go of the call of God upon your life. Amene. Aua le tongi le solo. Aua le wha vai vai. Aisea. A o le teime pupula i mata o tātou loto. O a mea tātou te whawsangai. O a mea o ona ma mea ti ngai te inu ai. E malie alo loto i le alofa mai o le atua i te oi. Amene. Mea au por pesen tātou a matai. File mupea. O lo o soi fua le atua. Amene. Amene. Ma ia tātou i loa. Le winga o le faula i ngā mea le lei. O ilona to finga wa sili sili mo le aupa ia. Amene. Ma le winga o le sili sili ese lava. O lona ma losi ua ia te i tātou o e whātua tua. E tusa ma le ngā luenga lona mana te le lava. Let's all stand. Angai mai tātou worship team. Ai me te le tango e ule limana te lua tutu nei tai au. I want to see me lave lave ya te oe. Just hold hands. Whoever standing next to you, let's connect. Let's all connect. Hallelujah. And close your eyes. Hallelujah. Amen. Amen. La ausu mal tātou pese. Whaile nei pese o se tau tinonga ia te oe. A tonu ele pa ele o atu lo lima. A tonu o te le o pa ia te oe nei tai au. A ole anganga pa ia waia a mau whailonga ina i tātou. O loo
sila mai ona fofonga ia te tātou ni tai au. Pena o tala noa ia te oe, leisesi e malamalama ia te oe. Leisesi na te iloa oe. Na ole na wala awina oe. Malamalama ia te oe. Malamalama le mea na te iai. Le taua na te tauina. Malamalama iai le tua. As you stand in the presence of God this morning, just declare His goodness. Olona alofa wale fa umatia ai tatou. Olona alofa muti vale. E fou pea I lea tai au ma lea tai au. Tai tama. Whai no mia le tua le ngā lala o mātou loto le tai au. Whātumu I mātou le tua. Whaupenga ina I mātou. Whaloto tele ina I mātou. Ina ia mātou sava vali pe I luma. Whaftai a nganga pa ia. Whaftai Yesu lo mātou ali I whaola. Elelei lava oe. Le file mu. Io e tama. Pese o se tau tinonga ia te oe nei tai au. Whaftai a nganga pa ia. E te wha malulu ina o mātou loto. Pese mai ai le tai au, whaafetai le tua. Before I pray, is there anyone here in Manao Mia se tatalo
whaapitoa ni tae au mo ia, o lona ainga, po o se mana onga foi. Hallelujah. Praise God. Si foi lunga loa au pe whape se te talo whapitoa mana o mia o le tae au nei. Hallelujah. Amen. Yeah. Tango pe ule limo le tangata na te lo tutu nei tae au. Hallelujah. O lo matala pe le avanoa mo oi. We coming to a close. Ai se mana o mia se talo whapitoa nei tae au. Amen. Whaloloa mai loa au luma nei. Lo tula il tina ia penina mana o mia se tatalo. Tātou tatalo whaatasi nei tae au. Hallelujah. Lea tua mātou lau tutu nei tae au. Tofu lava i mātou le li i male mana onga tō pito i o mātou loto. Ai whaftai le tua o mātou o mai. Mātou la ngona whaatasi le tua. Lau tō umumusu mai a te i mātou e ala i lau upul nei tae au. Mātou te le mawhaia se mea i so mātou malosi. Po o so mātou wanga waa. Aua mātou lau tutu le lii. Sa vali mai lau au auna i le whātua tua. Mātou te le malama le lii. Se mea o loko frua i o ia. Mai se ta mao lona loto tu ina atu ia te oe. Siona ainga. Siona to lua ma siana whanau. E mai se o le vala awina le lii wa e tofi ai o ia. Ta mao mātou ta talo. Whae e o mātou lima le lii. Tu ina atu tina ia penina i o lava au. Whamanuia ia te ia le tua. Le ase mea na sawa i o ia le tae au ta maa. Wana o oe le tua e te sila fia. E ilo wanga le lei. Whawhiloa i se mana onga le tua. Whawhiloa i se sa ilinga le tua. Whawhiloa i le tua se mea o loo. Whapenao na sa ilia tua ia te oe ta maa. E ilo file mu i mea uma. Whaftai ta maa. Sa vali mai o ia le whātua tua. E le aise mea e whaingata ia te oe. Mai se lau e kale sia o lau ainga. Mātou tutu whaatasi nei tae au leli. Mātou te mana o mia oe le tua. Ta māwhi soa ni mai. La mātou wholaunga male sa valinga o lo mātou iai nei. E le whaingo fie le tua. Mātou tofo le li ie. Le whaingata. Mai se le tua. E le mawhai o na ngalo le li. Mātou te malo losi pea pe a mātou vava ai. Laulava alo pele o Yesu Keriso. O le na ia wha mawina mea umailunga o le sa tauro tama wha aftai nei tae au. Wha manuia i lau ainga o mātua o whanau. Mai se foi le li ia o mātou ainga asi mai nei tae au. Wha manuia ia vau iwa le altua ma le whanau ma le ainga. Wha manuia ia naia ma Karen le tua. Maola ainga wha manuia ia i mātou uma le tua le asu. Whaaftai tele lau upu. Whaasoa mo i mātou tama. Ua mātou talia male anganga mawalalo. Mātou talia male anganga whaaftai. Whaaftai tamai lau mamalu. Whaaftai lau pa ia e whaala e ai mātou i le aso male aso. Tō mau ia te oe le tua le vi inga. Nei māsa umai o oe le whavavau e whavavau lava. Amene ma amene. Amen. Ia tā pena lau taulanga ma lau sifuluai. Praise the Lord. Hallelujah. Ia tuna atu le wanoa le i le tina ia penina. Ia mo le tatou taulanga ma sifuluai le tae au. Sumai. Hallelujah. Praise the Lord. Let's go, Nina. Amen, amen. Amen. Glory Jesus.
langa o le atua le pale nei. Tala fa se uso tu ngani wa fe pale. Ia le atua. Ia atua luna FFA. Le masani ia vi ele atua mo pela nganga. Praise God. Tasi mai tato. O le sile vanga tau o le tato. Alwenga ma le atua sfulua e pola taulanga. Amen. O se maula o maua ma le Ioane se fulu vai peiva. Vai mai. Wa o nei o le fai totoa a fai e ui mai ai. Se tasi a te au. O le fai ko ala lea fai mai o lovi inga. I te talai pupuni o le langi. Hallelujah. A o lau se fuluai, o lau taulanga. E te talai fai totoa le tua i lau ainga. So tua to fai totoa ia. Te lo whamanianga le atua le tato te le o te talaina. We need to unlock those doors. Amen. I encourage the young ones. Nā tau le youth le tua a matal whainga luenga. Amen. Remember your 10%. God only asks for your 10% Praise God. from everything that you have each day. So te whamahalo si tato a inga le nei aso. Hallelujah. Lau se fulwai o tua atu nā whai tatu alo i whamanuianga sili atu o nā Praise God. e whamanuia mai le atua i atu. Let's open those doors. Amen. A makalu masinga fau. A makaka koe ka karafi o koanga whamanianga. Amen. Awa afa o lau taulanga. O le afa ateleina mai whamanianga le atu. Ese whai tatu ai e tate e mana ata te uia through Jesus. Ese le tele o whai tatu o whamanianga o lau sfuluai. O lau ngalue tonu o le ngaluenga le atua. There's so many blessings out there, but we need to unlock those doors. And I say these things humbly. I encourage the youth. Even us parents, we need to encourage them. This is my thing for my kids. And I praise God that they listen. You know, we need to obey. This is another commandment that God has given us. Whamanuia le atua lau taulanga tap lau friending next door whai poa. Wa veni lau taulanga mo le atua i vi ai le atua. Ia tama. Amen. Hallelujah. Tuina le fatu atu valeina. Ile papa siliona mawalunga. O te whapa atu yo ao. E te whaia lau whinaunga. O awa mia tonu e maia eo. Le tofi au. Luluina. Siliona mawalunga o te whapa atu yo ao. E te whaia lau whinaunga.
Wharoro mai lau au, la au saunia, le tātou talo mo tātou taulanga. Praise God. Le tualo mātou tama, mātou talia ma le nganga whawhitai le tamau a inga sa e saunia mo I mātou. Thank you, Lord. Tamau a mātou o whuina atu la mātou sifurua I ma la mātou taulanga ia te oe le nei tūla. Yes, Lord. Se tasi o vaenga o lau tamau a inga sa e whasoa ia te I mātou le nei vai asu. Mātou tu ina atu nei tupe, ma o whuina atu o mātou tangata. Ina ia whaonga ina pēa I lau ngā luenga I aso umo tutoio no mātou ola. Mātou te talo I lau a whio se I whaifo mai rangi I au whaamnianga ia te I mātou. Whaamanuia le nei offering wa mātou saunia. I lona whaonga ina. Ina ia mātou whaonga ma le tatau au whaamnianga ia te I mātou. Whaamanuia whaatasi mo mātou tangata. Mātou wofo ina atu nei taulanga whaatasi mai mātou uma. Ina ia e whaamanuia e tūsa o lofi na ngalo mo I mātou. O le mātou taro lea taitai muri aurua ina I mātou nei taimi. Se ia o le whai uina o le mātou sauninga. Tu mauro manuia e whaafo I le vi inga ia te ono I o Yesu. O mātou o le matalo tuai. And everyone says, Amen. Praise the Lord. Ia, le la wha umal tātou sauninga nei tai au. I se pese vave mana ia. Ave lau whaftai le atua. Amen. Ia on tātou maloloa I le nei aso. Ia o le avanofo I le whatalofa I seisi. Alwe whatalofa nei tai au. Ia o usu atu le pese le au. Go and bless someone today. Yup. Ia oile tua. Ese le manai o tangata I siva whale nganga a. Lona malo. Yup.
Siva i le manu malo le tua. Fane nei. Yup, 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 yup. Where's the drum? Yes, Chihi. One more time, ia fane nei. Sawia, ia fane ene. Yup, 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 yup. Fi nawi le tatalo. Fai mai le loto malie. Yo le tua faftai lo matango fie faftai lo fa maoni le yaso mato pepese le oli oli loto fafetai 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 le tua i lo wanga le nei Via, via, wa mama lutelele, nei fatasina, wa fio ma Yesu le tupu, Alleluia, Hosanna, Hosanna. pese tasi mai ai pese vi ia oe le tua wa mamalu le tua le nei aso ono oe fafetai tamai lau faunga Fio ma Yesu le tupu, Alleluia, Hosanna, Hosanna, Alleluia, Bel pitolunga, Alleluia, Hosanna, Hosanna, Alleluia, Bel pitolunga. Tasilua tolu fa tama o te matua i wha manuia ele nei potopotonga tu ina atu le atua lau whana we o ma manuia ele suafa mamalu o le atua le tama le alu male anganga pa ia tu ina atua i le atua le nei potopotonga e o male anganga o lau fio tu mau ia atu o le atua le viinga nei masa umai o atu i le whavavau lava ala langa whaatasi whana ua le atua. Amene, ma amene. Tātou alala mai lalo whaafitai. Toi mai seisi pati mo le worship team le nei tai au. Hallelujah.